Manipuri Wari Pambi Senena Tabiri Bapuna Mako Amohana Taram Nokchari Ngasi Amuk Mayam Gingayhak Pothana Bani Haiduna Ano Wari Masa Ama Uduna Lakchari Wari Masa Sigi Maming Lamangna Kraba Lambi Wari Masa Sigi Aibana Sagol Sem Mohendro Taminarasi Wari Masa Lamangna Kraba Lambi Impal dagi awang pangna haigalaga singya da laiba apikpa khungang amadagi ni Amar mama mapa animak nganna kaina khibana mayambana naukonduna isam samba imung amadagi haurak khiba Amar mayum makai panduna masanupa amaga masanupi amaga laire laikaina rasi hairaga khangnabi rasi tombina magi nupini laik laisugi lamda maning thungba ngamkhidrabasu Amar pokpadagi pithorakpa amadi laijai haikhiba wa kaugande ningsingbagi pangal wangi amadi sahityada hawai yauzarai naha oiringaidagi hauna masana ijaba waring saireng miya mangda parai thirai radioda naharolgi khonjelda saruk yarai laik phongba nainabana singba kaya matomta tumin chattuna yaujaki adubu laita laira masa oibana magi aningba lambida khong thangjinduna khongna chatchabadi ngamjakhide laingak loisangi thabakti hangjahoudaba maramna nupi angang thaknanaba matamgi afang basuraga mayum punanaba honajai magi nungsiba amana setpa sabada mayamga manade isam samba phirol ngakta setli khongup tongde gari side peti fade Purit nam sinde langjam purit angauba ama litlaga awauba khongrau ama setlaga saun sendan amanba ama tonglaga lairumpi matek masa ama ngakta yalaga phikhau amanba masa amada se kolom diary nungli khara haplaga lengbanda yanduna satpasina magi disin pha puraba pijetni wa ngangbada phingde ingna tapna saning ta na ngangi ngasi phawbada Kanamataga saunadaba magidi ningjaba dharamagummi nisa haibasima mangondadi yeknabagum khalli laikai miyamna mabu dada Amar haina nungsina loinai laisabi pakhang fawba lambida nokheduna chalambado maga thengnaba matamdadi maru lukthaduna tumin chatli laikaigi mapa mamana masasing warakpada fawba dada Amargi matau tamjau haina waraknai adubu tambangamdabagi miyoiba mapokni ngasidi Amar khanghaudana pumon onkhre pumhong hongkhre khongup tongkhalae gari sigalae peti fagalae puri namsille pakhang oiringaida kehaudabagi mahut matu masa lairaba kansida kekhalae hainare laira masa oijarabasu phabudi fazai paksai ngaurok ngauba tabopna wang chauba ngaksam yaubi khudang kakpi aduna litlaga anok amuba ama guplaga thorakpadadi kanana mabu pakhang nate haidoino hena ngakpadi asuk kuibase phone paibadi lairadana tauba phawba haitaba mahakna mamal hongna masak fazaba phone ka paikhalae tawkhalae mamangda natrabasu matungda laikai miyamna ngangnei sonai amarasibu mawong ama tawkhalaida Haujikta pakhang phagalai ko nupi angang singnasu magi nupi rasida haibi bayawi ibe amarasi noi nupa sibo haujikta pakhang phagalai wane atombi ama puslaktana nangne wajani ko mapuroi bagi mawong matau laikaigi ninphung ngangna baseta roraga rasi khoirang bana laifam khanglaktre mapuroi bagi mawong mataubu lotna thumna yengjari senajaba haibabu Amarna makhong hamba satkringaida ifingna phone ado ta paikhalaga nupiga thanaba pauka yaubra yengjari potni paumakti yaurumdre haibabu jingnaba nupi maming amadi yaurakle khalli karinone masigi mingda siwo mapuroibada phongdokpa ngamjadrabasu rasi laiman masa amadi kazari makokasu hotchari hangsi kadai hangmusi kadai
mayumgi laita lairagi bu khangadra tainafam khangda matomta khoidau saugatchai amardi ngaihak sangbada talakta numidangda phamungda kurukuda kullaga magi haunabi kari kari no ibadi lepte numitto yakna sarba kalengi numthilni mayamna urum warum thiduna pothanaba tanjani amar magi haunabi phamung mathakta wakhalda ungli kolom maningdo machinbalda amuksup mate khara amuk igum tawraduna khori khotli rasisu pukrida pi surubagi kudeng thanba piyamdo polangkhokta fauba chandadana thauri lauthokpa imungda changlai mapuroibagi matau aduda khara warubaga khangchau saukhiduna marau thangna ngangba horai ikredako kari sithino kanadabu pidoino masa masu semlamdaida pakhang masa onthora imungse yumba nungaidori amar tarabasu nasungde pakhum amata supirakte rasina makha tarai nupa phanmandabadagi pharakpadi nungaido pharambadagi phalaktabasidi wakredako sarana mata saba manasu kabi oikhalai hero kumkhalai radio lilada kum kabi sang haibado tajani handa mukti amar tingda palama le kumlai rasi nang asidi mi ki khoidau thitpa wa ngakte hek ngang ladana karino ne masibo rasi na kumlai asumba hairadi palamani khoidau thilamani eba mi gi nupadi nungsa sada male suriba nomliba nangina ne phamung adu da mining kunduna laire hera adumakti henmalida nupa ibu mining kullibra kaidana is ikai khrabawani da adu oirabadi yenbana yerum konba tarine phamungda da lairido as yengune masinupi se ngasi ne ai saurakani ko o nupi angang thakpi o haijabane nupi koibi o haijabana tiye masidabu saukhom leibro khangjare sengjangba o mala satlaga leramba nangna mobile phone da ngawkhalakliba maming ka sina asambi da thariba aikhoisu loina khange hairoedana haidabai wani handa mukti amar huran bana koktana pi pa hainabagum khangnem nem thakhi sonthang nana hairai yumgi nupina kamban chawba hongna sani adubune aigi thamoida seliba senglaba isela sidi nangondadi karamna ulugani wahaina di thazararoi fare rasi nangne makha taraganu aina lale adubune anaibana molhallaba samas asigi iselak sida selau khige aidi itomta oirabasu taru tanana nongmadi soidana khanglakkini aruba isingi mahau asumba magi mai pakpa rasisu handa mukti makha tarakre sauningbagi khongthangda gam mapalomda thokre amarsu phone paikhatli hello akim lo o dada amar kari haisira akim nangbu yumda leibro laiye imphanda chatsira tawpako adudi tanchare ibani amukta unadaba yadre arubu wafam ama laire kari arupanone dada aigi nupina ibani gi mari se lana laukhre is karinone nangmakki nupina dada akim maram pumba unaraga hairage loktak project gi imphal yobada kaya kuina sangani kadai da thengnasige pung ama makhai gumbadi sangba yai paisampata ngairamoko fare akim nahak soidana la uko lake dada aibu ngairamukko phone di thamkhre somdana rasi sumang masida lumduna tari o mahak singmi nupi koiraba aigi imang magtada unasi matam thanaraba phai mada nupara aisu nupini ma sumana thokpa aisu aina thokpa sidai dine suang su hangloi sungang loi adubu he nupi oibi kumna makse mathamoida khanjabatani sonjabatani rasi miludadi ira horai amar fi setpa loiraduna thorai rasina sanglakpaga mangolda thainai
ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯧꯅꯗꯦ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯪꯅꯗꯦ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯞꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯖꯈꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯆꯤꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯛꯇ ꯂꯣꯡꯅ ꯗꯝ ꯇꯥꯏ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯀꯣ ꯃꯄꯤ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯐꯤꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯔ ꯕꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯜ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯍꯨꯜ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯨꯀꯨꯠꯆꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯝꯂꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯩꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯀꯤꯝꯗꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯅꯥꯊꯩꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯀꯤꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯈꯨꯌꯥꯊꯣꯡ ꯌꯧꯔꯝꯂꯦ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯔꯤꯛꯁꯥ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯌꯧꯔꯒ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯄꯣꯠꯌꯣꯟ ꯁꯪ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯈꯥꯝꯃꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯕꯁ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯉꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯃꯥꯗꯪꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯑꯣꯡꯒꯤ ꯑꯍꯟꯕ ꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯔꯦ ꯑꯃꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯦ ꯗꯗꯥ ꯑꯃꯔ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯞꯄꯅꯣ ꯉꯥꯏꯄꯇ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤꯌꯦ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯀꯤꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯁꯇ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯕꯁ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯉꯛꯁꯦ ꯇꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯅꯤ ꯈꯪꯅꯧꯀꯣ ꯑꯂꯦꯡ ꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯗꯗꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯔ ꯀꯧꯄꯅꯦ ꯈꯪꯅꯔꯦꯀꯣ ꯑꯂꯦꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯔꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯐꯨꯔꯈꯥꯎ ꯍꯨꯝꯂꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ इखंग खंगौदना अमरगी खजाई नाकल अनिमक्ता सेट सेट थाजिलई हे हे कइनो ngaikone he haina खाव पाइब मखुत येत अदुना ngakthokpada khawdo leimaida padrak tai che kolom diary nungli pumchai sai nahakla mangonda toina phone tawra I haibado nupi leiraba nangnasu aingonda yelakpa sai akim sensilaktuna alengbu makhut paiduna khami aleng nahaki wakhaldo onare mahaki adugumba mi natiye khange akim kuirabani mabu amuk nang khangan ge dana ngairakpa ngasidi khange dana aduga nang matungda aigi akimda phone amuk hana torakpa yaroi khanglabra amar wa mata ngangdana makhajai nala nala duna lepli mapi iral selabi akimna amarda hairai dada saubi kanu ko aina lale ko la oh chalase haiduna alengna akimbu masa sagal laktuna singlaga gari da kakhat halaga gari edo thauraduna satkhre amardi yengduna laihore mayumda halakpada masanupa do mangol masida makhutta makok khotlaga hik hik kaplammi kaidaurabage nangbo hanglubada khumlai baba mamadi chanbi puraga mapamda satkhre halaklaroi hairamme